Silav, bîner û xîndkarên hêja, bo cara duyê ye gel xeleka duyê û wana duyê ji babetê fîzyayê bo danzdehê zanistî. Wana êkê de ev xeleka berî vê de em gehişbûne nimûna du bo elîf lê ji ber kurdbîna demî em neşê temam kin. Di vê wanê de înşallah dê bi hewa vê wanê an vê nimûnê temam kin. Teba nimûna me çi bû? Me got me du hêz hebûn 11 Newton bi xwarê bû bi dûratiya 7 santîmetra ji tewarê lêk zivirînê. Û me çi hebû? Me goyeka sebetê hebû. Yanî tabka serlê eva serlê pê dikin. Û me me di heman dem de hêzeka dî hebû ke eşêm ke me ya duyê 15 Newton 14 santîmetra ji heman tewarê dî bû bel belê çi bû li beramberî hêza ewilî bû. Ya ji me pê tivî çi em berencamê wî zebrî derbêxîn ew ê ku kar dikete ser evê gûyê. Dihêm eve mina hey gûya sebetê. Eve he gûya sebetê. E'tiyadî çivîka gûyê çivîka gûyê dê bide tewerê lêk zivirînê. Tewerê lêk zivirînê. Tewerê lêk zivirînê. Û dihêm hêza hêza êkê Mina hey hêza êkê bo kîre bixware. Îden ev hêza êkê bi dîriyata çendê? Bi dîriyatiya 7 santîmetre. Îden ev dî êk dî keme tu. Wekî kitêbê da berda xelet nebît. Meya hey hêzek bo xwarê. Ev hedê keme F tu yeksan e 11 Newton bo xwarê. Û di heman dem de min hêzeka dê hey 15 Newton ew bikîre bû seriye li dûriyatiya 14 santîmetre ji heman tewer û beramberî ya êkê ê di nava ya êkê ya dî dibîte beramberî wê. Dê ji vê rê ê bi dûratiya 14 î navê heke min eve kire dî tu evê dike me dî êk dîratiya wê çend e me got heke eve he 7.0 santîmetre bît ya dîtir Dê eveha 14 santîmetr. Vê dîrote 14 santîmetr hêza duyê kar tê kir. Bes hêza duyê ço kar tê kir? Aristê jehel yan bo silal. Îden hek mina kiriye F2 eve D2 eve D1 manayê dê vê jî keme F1 û yeksan e 15 Newton. Xîndkarê hêja. Hê ne şert e tu vê bike F2 yani ev F2 ya xilas ne tu yê bi keyfa xwe. Tu hez key vê bike F1 dê vêjike D1. Ev ê bike F2 dê vêjike çi? D2. Ber zane her dûriyek yo kîş hêzê ye. Û arisê to bizanê. Îre me di vêrê de manê me çi çêbû? Me ya hey xîndkarê hêja F1 yeksan e 15 Newton. Dîrotiya wê çend e? Yeksan e 14 santîmetre ji tewerê lêkzivirînê. Û min hey F2 Yeksan e 11 Newton çi dîratî? Dîratî em kire dî tu bi 7.0 santîmetra. Heke bîra hebê hêzin xeleka yekê me çi got bû? Me got wextê em yasa zebrî wedgirîn pêtiviye dûriyet me bi çi bin? Bi Newtonê bin. Efû bi metrê bin ne bi santîmetrê. Ev yekê nîvdewletî ne. Lewma min li vêrê santîmetre hey lazim e biguhirim bo metrê. Min santîmetre hey lazim e biguhirim bo metrê. Dê çawa guhirim? Ew ya bi sanahiya dê bêjim 14 dabeşî 100. Wextê me dê santîmetre bikeyne metr, dê dabeşî sedê key encam debîte 0.14 metr. Îde min dûriya êkê kire bi metrê. Dihêm Dûriya du jî heman rêk dibêjim 7.0 dabeşî 100 yeksan e 0.07 metr. Ez yeka xilas bûm û ne şert e jî xîndkarê hêja tu hema li vora yekê xwe biguherî nexêr tu şêt demê tu yasayê jî nivîsî di nav yasayê de beş bîr nekey. Di nav yasayê de wextê digihê santîmetra dê guherî. Santîmetra dê guherî. Ê gram dike kîlogram û her wesa. Bes po min dît xweştir e tu ewilî bi xwe va yeka dirist key di heket yasayê de ji bîra te çû nebîte arîşe. Dihên ya ji me pê tivî çe zebrê me divêt em zebrê berencam ya van heddu ê hêza bîne de zebrê berencam. Ya ji me pêtiviye. Ez dihême pisyara xwe. Di babetê zebrî de hemî gava lazima tezira te dabî. Dê tu hêz hêz hê, ku te çend hêz hene. Di serke her hêzek konê hewlê det evî tenî çawa bi zek zivirî gel mîliye yan berova jî mîliye. Em dihêne bo nimûne hêza êkê li vêlê. Hêza êkê xwîndkarê xweştivî sehkê berê hêzê bo silal e. Mana wê ev hêze ya hewl det eva jî tewerê lêkzivirînê ji bîr nekey, tewerê lêkzivirînê. Mana wê ev hêze ya hewl det evê gûyê digel mîlê demjimêrê bizivirînît. Îden eva me zanî hez ket hewlê det ku digel mîlî bît. Madem digel mîlî bît manê zebrê min dê bîte negatîv. Û di heman dem de ev hêza duê jî xîndkarê hêja ew jî her hewlê det ku li vîna vê tapê her çi bît di gel mîlê dembijmêrê bît lama zebrê wê jî her dê bîte negatîv. Feyden ez nîşanê zebra xilas bûm û dihêm yasayê kar înim. Min ez çên bêjim zebrê berencam. Zebrê berencam yeksan e zebrê êkê ku zebrê duê. Hêza duê. Bes me got ev de çi berçav vegirîn? Nîşana. Îde hêza êkê hewl det çawa bît? Gel bît îde de zervêke me salib. Û ev he hewl de çawa bît? Her ed gel mîlî bît ewê ji her dike me salib. Yeksan. Îden heke tu hûsa jî çêneke gelî qutabiya tu şê bêjî şêweke giştî jî hûsa. Wekî min te nivîsî jî her ya dirist e. Bes dinûke hêm. Ev e keş yasa giştî. Di hêm zebrê êkê dibîte êf êk dî êk. Heke em ê sehkeynê nisbet saynê thê têd yasa giştî de me got heke hês heke hês stûn bin Hê ev ya ke stûn e. Ev hêza jî stûn e ser dûriyê manê saynê notê êk e ê bernakevît û saynî bikeyet ya sayê de. Hema nenivîse. Yan heke bute pisyarek jî hat bes behsê gûşê nekir tê de mana wê gûşe her not e. Tu şê binivîsî tê te not tu şê jî nenivîsî her cara ku dî ya saynê ya sayê de bi kar neyînî. Li vê rê îden dibêm êf êk dî êk. Bes me gotî êf êk dî êk çawa ye? Hê dikeme salib. Dikeme salib. Evê jî yodî çe, evê jî her dikeme salib. Çimkî ew jî her êf dû jî her hewlê de digel mîlî bît, bîte êf tû dî tû. Hêgelî qutabê xweş divî min say nekene tê de hewce nake ez pisyarê dirêj kem. Yeksan. Salib. Êfêk bi çend heye? Mina hey 15. İden ev he 15 Newton. Lêkdanî dî êk bi çend heye? 0.14 metr. Jê biçît. Êf du bi çend heye? 11 Newton. Lêkdanî lêkdanî dî tu bi çend heye? Xitabê hêja 0.07 metr. Yeksan. Ehtiyadî 15 dê lêkdanî 14 kem encam dê bîte salib du point êk. Ev he salib du point êk. Ev ê jî dê lêkdem salib e. 11 lêkdanê 0 point heft qutuba xinkarê hêja dê bîte salib 0 point heftê û heft salib 0 point heftê û heft. Yeksan. Dê bi her duka salib 0 point heftê û heft. Taban ev her duke madem kî nîşanê te jêkbirine dê kom kem û dê jêkbirinê danim. Nîşana jêkbirinê. Îden encamê ku her duka çend e dê bîte salib du point neh. Ev heke çi bîte salib du point neh. Sahke encamê dî mahîkê ji bîr neke yekê yek fîzyayê de gelek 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 û giring e. Heke tu pisyarê hel key bes te yek nedana mana wê te şûlekê şûlê te kêm e neyê dirist e. An û ke bo nimûne heke ev pisyara me ba hel kirî te heta vêrê hemî tişt te dirist tînay. Min weke ev pisyara me li ser 10 pila bît bawer bike di heftê şeşê heştê serwegî. Sero ku te nenivîsiye Newton lêkdanî metr. Çimkî em zanî zebir ev çi yek tête pîvan? Yeka pîvana zebrê Newton lêkdanî metre. Ev he. Ke nimûnek bû ji nimûnêt me bo hev şoyn şirove keyn. Dihên gelî qutabê hêja, xwîndkarê hêja me pêdoçûna pişka du bo êkay taban me biraberkirinê jî hey biraberkirinê jî min divêt ez bo te pisyarekê hel kem elîf û baan bes dê bo te elîfê jî hel bijerim ba jî heman pêngav in lê bes goşe dihête guherîn. Min hey Helbet pisyarê zebrî gelek in û nimûne ser zebrî gelek in. Yani hingî tu bêjî xilas nabin. Em dê çend kurtiyeka tê de bêjîn û yê dî heke xwe de hezketin xwe dê têgehin. Me ye hey biraberkirina bera berkirina duyê elîf. Beraberkirina duyê elîf min hey pisyara êkê. Pisyara êkê pisyara êkê çi dibêjît? Bêt bendûlekê sade ji tenekê ji tenekî pêk têt bendûlekê bendûlekê sade ji tenekî pêk têt. Pêk têt. Baristaya wî baristeya wî 3.0 İdan baristeya wî eşim bêjim 3.0 3.0 çe kîlogram. Înan kîlogram jî yekeka nîv dewletiye ya dirist e. Heke gram ba em mecbûr bûyn bikeyne kîlogram. Helo bi bendkekî ve bendkekî bi bendke bendkekê sivik ve hatiye Hela wîstin. Hatiye hela wîstin. Dirêjiya wî, yani dirêjiya wî bendkî dirêjiya wî bendkî xîndkarê hêja 2.0 metre. Û bi xelekê hatiye girêdan. Û bi xelekê hatiye Ev bi xalekê hatiye girêdan. Bu bi xalekê hatiye girêdan. Û li dûr dizivrît. Û li dûr dizivrît. Elîf. Elîf û ba me gotî wekî yekin. Elîf ez ê şirovekem bo xema hewa. Elîf. Qedera zebra qedera zebra îde melvêrê zebr divêt. Qedera zebra lêk zivrînê lêk zivrînê ji encamê Kêşa tenî ji encamê kêşa tenî li dûr wê xalê da. Li dûr wê xalê da. Derbêxe. Dê derêxîn demê Gûşe di navbera dûriyê bi gûşe navbera dûriyê û aristeya û aristeya şa holî da. 5.0 pile bît. 5.0 pile bît. Îzan li vêrê me bendûleke sade ye heye. Taban helbet bendûlê sade xîndkarê hêja dibînî parçe derziyeke dirêjiya xwe ye hey goyeke biçîk dê bi serê an binê wî derzî veke û dê cihekî ve xalekê ve girê den demê lêk zivirît ew dê bîte bendûlê sade wekî bo nimûne hêskê di biçîk e wextê biçîk hêskê dike yan gelek saetê teyn evê de mezin dibînî bendûlekê tê de tijiyê têt û çît ew bendûle vêca bendûlê fîzyewiyê sade pa parçe derziyeke dirêja ku hey dê gûyekî exiya binî û dê bi erdekî ve heloîsî dê lêk hête zivirî dê bêne bendûlê sade ev nimûna me Ser vî bendûlê. Me hey bendûlekê sade. Ji tenekî pêk têt barista wî sê kîlogram e. Îdan ez ê hêm bêjim min ya hey nûke. Min a hey nûke bariste. Êm hêmo baristeye yeksan e 3.0 kîlogram. Bi bendkeke sivik ve hatî helawîstin dirêja wî îden dirêja wî êl sehkê tu şey bêjî êl tu şey bêjî dî yanî ne şert e êl her rehendê dirêje ye dî her rehendê dirêje ye em şên bêjîn evê bedel êlê bikeme çi ez şên bikeme dî bû çi bikire dî çimkî zebrê min êl têdayîna zebrê min çi têda dî têda dî jî her êla îden dî dirêjiya Wî 2.5 metre, efû 2.0 metre û di xalekê hatiye girêdan û li dûr dizivirîn. Elîf, qedera zebrî. Îden elîf me gotê helkeyn elîf me çi divêt? Me zebir divêt. Qedera wî zebrî çend e? Yê lêk zivirîniş encamê kêşa tenî, kêşa tenî yanî F G. Xîndkarê hêja kêşa tenî Yanî F G. Ev he dê bîte F G. Û li vêrê bo zanîna hewa me gotî hêz bireka aristedar e. Eve jî aristedar e F G. Hemî gav ariste wê bo çeqê erdî ye. Yanî wexta em hêza we digirîn em dê hinde car bine salib hinde car bine muceb bes lêt yasa kêşê de hemî gava dê keye pozatîf nîne kêş bi negatîfê. Eve bes ku bêjim barekê taybet e digel kêşê. Îden ji egerê vê kêşê qisakê qedera zewrêlek zivirînê ji encamê kêşa tenê li dûr vê xalê de derbêxe. Demê gûşe navbera dûriyê warisa şawalî çend bît? 5 pile bît. Îden min hey gûşe jî yeksan e 5.0 pile. Heke ez bê vî bendûrî bide çêkem xîndkarê hêja ev e dê bên baneke. Ev e şawil e. Ev he şawil. Hani şaqûl. Tu şê bêje şaqûl. Ev e bendkê min e. Ev he ev e bendke. Dirêja wî derzî ku çi bû? Dirêja derzî dî yeksan e 2.0 metr. Hê gûye gav serî ve. Ev he gûyê. Wek ten. Yan her tenekê dî bît. Eş egerê evê gûyê jî ça da me barisê da me. Egerê kêşo vê gûyê ev gûye têlît ev bendûle lêk zivrînê biket el dûr ha ev şemîne vêr ev he tewerê lêk zivrînê. Tewerê lêk zivrînê kîşke ev xala eva ev bendûle pê ve hatiye girêdan. Îden kêşa vî tenî ew e têlît ku kêş me got hemêk ve bû jûr daye, ew e têlît ku ev gûye lêkzivirînê biket li dûr evê xalê. Bes zebrê me kengî divêt? Me divêt bînê derê demê thêta ev gûşe navbera dûriya bendûlî û şaqûlî çend bît? 5.0 pile bît. Wah e xwîn dihêm şîkar. Dibêjim zebir yeksan e F D. Hê dilvêrê saynê keme tê de xîndkarê hêja. Çimkî sayn pisyarê de me tê te ya te madem de te lazim e tu saynê jî kar bînî ya sayê de. Dihêm dî min a hey. Yekê timijek ez bihêm hêja berêz yekê timin di guncayna nîvdewletî ne. Ev e kîlogram e, ev e metre, ev e jî pile ye. Çi îşkal men di vê pisyarê de jî metr yeka da nîne. Dihêm min doku vê bîn me der. Min dî divêt, min êv divêt, min sanî theta divêt. Theta min a hey, dî jî min a hey, êv çi ye? Êv ev hêz e, ev li vê kar têker kîşke. Pisyara dibîte te kêşa tenî, ew dibîte egerê lêkzivirîna evî bendûlî. Îden ez şên vê lê bêjim zeber yeksan e êv cî dî sayn theta û yeksan e. Em zanîn me berî ke salê berî ke me xwendbû me yasak hebû digote me êf cî yeksan e êm cî. Cî çi tişt e? Qutabî hêja cî ev e he lezdina lezdana keftina xwarê ya serbest e. Hemî gava 9.81 mitir serçirke du car e. Di hemî pisyarê kêşa da. Îden ez şêm gelî xwîndkara ez êv cî bi xwe cida li vêrê çêkem encamê bîn me der dan me vêrê. Yan jî ez şêm hemû hed gel yasayê bi kar bînim. Hed du rêk it diristin. Li vêrê min bi hewa digel yasayê bi kar îna. Ez şêm me gotî êv cî bîte çi tişt? Hêd bîte êm cî. Çi min ma? Dî. Êv cî eve êm cî. Dî. Sayn theta yeksan e. Barista min çend e? 3.0 Lêkdanî dûritî min çend heye? Efû dihê me lezdanê ev jî dibîte 9.81 Min çi ma wêrê? Min ma wêrê dî. Dî jî min e hey xîndkarê xweştivî du metre lêkdanî sayn gûşa min çend e? 5 Bile ye. Îden ez ê hêm dê bo her sêka lêk dem û dê sayînê vê jî îlme de. Heke ez bihêm sayînê pêncê çend e? Sayînê pêncê gelê qutabiya dibîte 0.087. Îden dê bedel vê çi danim? Heke ez bo her sêka lêk dem xwînkara xweştî bo her sêka lêk dem encam dê bîte 29.4 lêkdanî efû. Heke ez bi heseke de gel vê muhîm ev e dibîte 3.0 kurtiya demî min nevête xûb lêkdana ve mijîl kem. 3.0 lêkdanî 9.81 lêkdanî 2.0 saynê pêncê dibîte çê bîte 0.087. Îden 0.087. Dihêm xwîndkarê hêja bîneret hêja dêva hesê het çar jimara lêk dem û encamê dîmahîkê dihête nivîsîn. Dihête nivîsîn bû çend encamê dîmahîkê bû 5.1. 5.1 yeka wê çe Newton lêkdanî metir. Îdan em giheştîne qedara wî zebrî Ev ê lêkzivrînê ji encamê kêşa tenî. Ev he pisyara êgê bû ji biraberkirina dû bû elîf. Liqê ba jî her heman pêngavin lê bi tenê gûşe di wê de bîte çend bedel pêncê dê hegirî 15 û heman pêngava dê bû me dubare kirî. Me heke dem mabît dê bû te pêdoçûna pisyara ku dî me yo siyê dê bû te wê jî hel kem. Heke dem me mabît ew jî her ser zebriye û gûşê tê da. Cara ku dî xîndkarê hêja ji bîr nekey, ji bîr nekey hemî gava sêta sêta Ew gûşe ew di navbera hêzê û dûriyê yan hêzê û dirêjkerê dûriyê. Dûrî çi ye? Dûrî ew dûratî ye ew di navbera tewarê lêkzivrînê û xala kartêkirina hêzê. Baskê hêzê çi ye? Baskê hêzê ew dûriya stîn e iş hêzê yan dirêjkerê hêzê bû xala an jî tewarê lêkzivrînê. Ev e ev e lazim e li hizra te bin. Hemî gava. Û pêdaçûna pişka dû bû êk. Pişka dû bû êk. Pisyara sê dê bute hel ke. Me ku bêje ew pisyar pîçek ya alûze di vê re da. Dê bute wê jî ke xwe de hez ke dîmayîk veînîn. Me ya hey şêwe pisyarê de me. It şêwê du bûşej da zebrê her hêzekê derbêxe. Û îna sehkê di şêwê sê bûşeş zebrê her hêzekê derbêxe. Derbêxe ku kar dikete ku kar dikene ser şîşkî kar dikene ser şîşkê. Wesa dane. Em dê wesa danîn ku tewerê lêk zivrînê ku tewerê lêk zivrînê stûyîne li ser berperî li ser ber perî wit Xala û. Xala eva û ye. Eva şêwe ye. Xala û da diçît. Dê şîşik çi aristeyekî lêk zorît. Dê şîşik bi çi arasteyekî lêk zivrît. Yani gelî qutabiyol vêrê me du me du nediyarê te ne êk. Nediyarê êkê çi? Nediyarê êkê zebrê her hêzekê îden di zebrê her hêzekê derêxîn. Eve nediyarek. Zebrê her hêzekê dê derxebine. Yodî bi çi ariste dê lêk hête zivirîn. Îden me dû nediyarê dê pisêre de. Şêwe ew her wekî kitêbê de me bi vî rengî bi vî reng e. Me ye hey xwîndkarê hêja şîşkek. Ev e şîşik. Ev şîşke bo me sê hêz sê hêz kartêkirinê ser dikin. Sê hêz kartêkirinê li ser vî şîşkî dikin. Hêza êkê û pisyar jî çi dibête me? Dibête me lêk zivrîne li ser dibête me wesa dane ku tewerê lêk zivrînê stûyîne li ser berperê û xala û da. Îden xala û jî ya demin ev e xala û ye. Ev e manayê dîv pisyarê tewerê lêk Zivrînê û yê çawa ye bête dê stûna ser ber perî. Mana wê tu qelemî dibî kendem ev he tewere yê stûn ser perî heke sabûrê ez keme ber per. Îran ev he ko di ço hête lêk zivrîn dûr vî tewerî ev şîşke hemî ev e ke şîşik. Di ço hête lêk zivrîn dûr vî tewerî heke ev her sê hêze kar dikin ser bikin. Hêza me ya êkê çend e? Hêza êkê ev heye. Çend? Me ya hey sîh point 0 Newton. Ew sakene tewerê şîşkiye. Ev henu ke tewerê şîşkiye. Gûşe yo du emel bir. Ev he theta. Çend e theta? 45 pile. Û min hey xul nava rasta wê. Ev he nava rasta şîşkiye. Şîşek Çendê dirêj e? Hê pisyar jî her şîşkiyê de me. Yanî dirêjiya şîşkî jî her pisyarê de me. Çend e? 4.0 metre. Îden ji vî serê şîşkî bo serê dê şîşkî bîte çend? Bîte 4.2. Îden ev şîşke madem yê rêkeyî êk dest e, gelî qutabiya wextê tenek hebît, yê êk dest bît, anî rêk bît, manayê baristayê hemî dê li navendê kom bît. Îden navenda vêk çend e? Heke ji vê re heta vê re çar bît navenda wê dibîte du metre. Mana wê ji vê re heta vê re gelî qutabiya ev he 2.0 metre, ez şêm vê jî bikeme çi 2.0 metre. Îra ji vê re me hêzek adiya hey. Ev e hêzek adî. Ew hêz çend e? 25.0 Newton. Çi gûşe çêdiket? Hê xelet nebî çi gûşe çêdiket? Evê gûşê çêdiket digel. Ha gûşa wê 31 gûşa wê qutabê hêja 31 pile ye. Digel kê? Digel şaqûlî ya çêkirî. Hêza siyê ev hêza siyê li vêrê bû me ya çêkirî hêza siyê jî ev hêza serê dî hêza siyê ye 10.0 Newton 10.0 Newton çi gûşe bi me çêdiket bi me gûşekê çêdiket 25 pile. Îdin ev theta ev theta ev theta. Pisyara me şêwê me vî rengê. Dibêtin bo me seh bo me bi derbêxe ka qedera vî zebrî çend e ser evî şîşkî û piştî hingî kanê ev şîşke dê bi çi ariste hête zivrîn. Taba min berî ke gote hewa gote hewa demê em pisyara zebrî şirove dikein pêtiviye tu bi zanî ê aristê eva hêza ka dê lêk zivrînê çawa çêket. Ez ê him ji dev xwe Xutabiyê hêja dê bi xwe va hêza bi nav kem. Bo nimûne ez ê vê keme F1, dê vê keme F2. Ev e nav in ez ê bi xwe dan me ser. Tu bi xwe bike F2, bike F1. Ev ê ji dê keme F3. Îden ez şêm bêjim vê rê min ya hey F1 yeksan e 3.0 Newton. Dîratî, Segê dîratiya F kêş ji tewerî çend e sifir e. Me got dîratî ji bîr neke ji hêzê bo tewerî ye. Îden hêza tewerî re çît. Ya jî bîne bîra xwe bêje ev hêza di tewerî re diborît, derbas bît, çi hêz bît yan dirêjkerê hêzê bît zebrê wê dê bîte çend? Zebrê wê dê bîte sifir. Yan ke di vê nimûnê de hema F êkê em dê jê tu mirtah bîn. Îden ez şêm bêjim D êk yeksan e sifir metre. Û yekê di me ji hemî digoncayne metrin û newtonin. Di hê min hey F2. F2 25.0 Newton e. Dîrotiya F2 ji tewarê lek zivrînê çend e heve ye. Dîrotiya F2 ji tewarê lek zivrînê ev e dê D2. Dê D2 yeksan e 2.0 metre. Ev jî xilas. Dihêm theta, sakê theta gelî qutabiya. Wekî me buha pênase kirî. Nuke theta vê, mina hey theta vê çend her keme theta êk 45 pila. Dihême theta vê. Theta wexta ez tegirim qutabî hêjat, ez siho êkê nahegirim. Me got hemî gava gûşe et zebrî da mabeyna hêzê û dûriyê ye. Îden heke ez hêzê û dûriyê pegirim qutabî hêja, manê ez ê vê keme theta. Theta modem F tu keme theta tu. Yan jî me gotî theta dibîte F gûşa di navbera hêzê û dirêjkerê dûyê yan jî tu şê vê bikeye theta du. Heqê te heye tu vê bikeyê, heqê te heye tu vê jî bikeyê. Îden ez ê seh keme ku kîj bûm sana hîtire dê bi xwe keme theta du. Min vê lê seh kirê ez heke pegirem theta du dê bide çend? Xwendkarê hêja em zanîn ev e stûn e. Hanû kek bêhme vêrê mabeyna dûriyê û hêzê gûşe ya stûn e. Gûşe ya stûn e yanî ji vêrê heta vêrê not pile ye. Îden doku ez vê bînme derê dibêjim not ji yê biçî sûhêk ew timînî dê bîte theta du. Îden ez şê vêrê bêjim theta du yeksan e not jê biçît sihûêk û yeksan e Heke jê bem dibîte 59 pile. Îden theta duya min li vê de çend e xîndkarê hêja bû 59 pile. Her wasa heke min bi nevê vê pegirim eşê vê pegirim. Heke eşê bêjim yan divê çawa hegirim dibêjim not yan hê not Komkirinî 31 not û sê dê bîte 121 pile. Hên not gel sihûyekê bû sayan ev ev gûşe jî nû ke ya dirist e tu bi helgirî û ev e ya dirist e tu bi helgirî. Vêca vê pisyarê de ez vê nahegirim tu bi xwe li mal paşî wekî taqîkirinekê çêke ez ê kîçkê hegirim ha dê vê gûşa 59 hegirim. Heke hewer nefsa encam ne tu li mal xwe paş taqî bike. Dihim. Me çima hêza siyê min ma. FC. FC xîndkarê hêja çend e? 10 Newton e. 10.0 Newton. D C yeksan. D C. Qutabiyê hêja me cara gotî dî, di hêja gotî ji xala kartêkirina hêzê wê dûriya hegirî bû kîrê, bû tewelêlek zivrînê. Îre ji tewelêlek zivrînê bû hêza siyê çende dûratiya min? Bîte 4.0 metr. Îren dî three min hey bîte 4.0 metr. Theta sê. Gûşa siyê. Gûşa ez mina siyê ya dirist e. Ev ê dike me gûşa theta three, ev ê theta one, dîf pê pê ev ê ev bû theta du. Theta three 25 ya dirist e bû çimkî her ew gûşe ye ew di navbera hêzê û dûriyê. Hêzê û dûriyê. Taban ji vêre ji vêre heta vêre dûriye bes ev e dirêjkerê dûriyê. Ya hinek ez şê bêjim Ji vêrê heta vêrê dirêjkerê dûriyê. Dirêjkerê dûriyê dî. Îran ez şên bêjim hema theta three id bîte 25 yan jî gelê qota bi got ez şên bêjim çi id mabeyna hêzê û dûriyê. Heke mabeyna hêzê û dûriyê hegit hê lazim e vê hemiyê pegirim. Bes ev e yo eşkere wadihe. Îran theta three dibîte 25 bila. Nuke diyarê min hemî Min danane el cihekî wadeh û eşkera. Ne diyarê min çi qutabî hêja zebre. Îden min zebrê berencam divêt. Zebrê berencam bidê derbixim. Çimkî min sê hêzê tayin madem sê hêzin dê bîte çi? Dê bîte zebrê berencam. Û min çi dît vê jî? Min divêtin aristê lêkzivrînê. Îden min çi divêt? Min divêt arastê lêk zivrîna ya şîşe ya şîşke efo lêk zivrînê ev her du nediyarêt min in. Dihême vêrê dê şirû vekim. Me got ya êkê gelek opsanahiye ez şên bêjim zebrê êkê yeksana sifir çinku Çinku hêz di tewerê lêk zivrîna dibûrît. Ev e xilas hewce nakin sim ê fon dîwan û şinî çêke hema bizan em wadem tê rabûrî bike sifir. Hême ya duyê zebrê duyê. Zebrê duyê yeksan e F du D tu û sin theta tu. Ber careka dî xîndkarê hêja ji bîr nekey aristê zebrî F F du e. Di hewl det ev şîşke berovajî mîlê demijmêrê bizivirî. Îden dê ev zebrê duyê ha ev he Dê zebrê min vêre çi bît? Madem digel berovajiya mîlê de mijmêre dê keme pozatîf. Manê min pozatîfa danay temam e. Dê hêm hel kem yeksan. F du min çend heye? 25.0 Newton. D tu min çend heye? Min hey du metre. Sin. Theta tu min çend heye? Me gotî ez dê vê hegirim. Heke şan de vê jî pegirim. Sin 59 pile. Yasakê min ev e hege. Qutabê hêja ca gotê sayne 59 îlme der ev e taban 25 lêkdanî du dê bîte 50. 50.0 Newton lêkdanî. Sayne 59 sayne 59 bîte 0 nêzîkî 0.86 bîte 0.86. Dê van her du ka lêkdem Xîndkarê hêja 0.86 lêkdanî 50 dê bîte 43 Newton 43 Newton metre. Ev e min du zebrîna êk sifre hîç yê dijî derê 43 û madem encam bû muceb mane ev e berivajî demê mîlê demijmêre. Dihême hêza xwe ya siyê. Hêza min a siyê zebrê siyê yeksan e F three D three û sin theta three û yeksan. Hêza siyê min çend heye? Hêja hêja mina hey hêza êk du ya siyê mina hey Newton 10.0 Newton. Lêkdanî D three min çend heye me got hêz 4.0 metre ya jê dîre. Sin Sinê theta three min çend heye efû theta three min çend heye? Theta tirê wina hey 25 pile. Lêkdanî 25 pile. Evê jî qutabî hêja de lêkdan 10 lêkdanî 4 dê bite 40.0 Newton. Saynê 25 qutabiyê berêz ev eve 23 eve 23 ne 25 min xelet nivîsî ev he 23 pile ye. 23 pile. İذن ev hejde bîte 23 pile û ev hejde bîte 23 pile. 23 pile sayne 23 bîte 0.39. İذن lêkdanî 0.39. Yeksan heke ez her du lêk dem dê bîte û li vê jî cara gotî ji bîr neke seh kirine ev hêza siyê hewl dat ev şîşke çop zivrît hê edigel ev di hewl dat zivrîn gel çi bît edigel mîlê demijmêrê bît manayê zebrê dike me çi dike me salib îran dihme vê dike me salib dihme vê dike me salib hê nîşan gelek zarurî ne gel te xelet nivîsî psiyarete dirist nadeke taybet ezmûnê me yê wî hemî helbijartinin yani tu vê zehmetê xerê bey pêngovê te hemî dirist çi arîşe tê dana bes dibînî wekî min vêrê ça meten 25 bîr kim 23 yan nîşanê nedanam سوالات هندی تو حل که حل نابید نه وکی تاقی کنید برین و کنه گوده دیف ماموستا دیف پینگاوا چی دی بوده درجه که سر پینگاوا دانید. نخیر آن ا آن نه. یان رش یان سپی. لو ما گلک یه گلک تأکید الوا تبینید از بین بکن. إذن ویره چل لگدانی صفر پوینت سی هونه دبیته سالب 15.6 اوه دبیته سالب 15.6 جرا نیوتن لگدانی متر. اوه همون حس زبر اینا نداره. من چه دوید؟ من کویا زبر دوید. من زبر بر انجام وید. ایدن زبر بر انجام جب صناهیه. دهم بسیار خول ویده تمام کم. زبر بر انجام جی یه بصناهیه. او گوته یکسانه سالب 15.6 سالب 15.6 نیوتن لگدانی متر. نیوتن لگدانی متر. دهم. دبیجم زبر برانجام. زبر برانجام یکسانه زبر ایکی کو زبر دوه. کو زبر سیه. و یکسان. زبر یکم چنده هی صفر. خو هک استی ویری دانه نویسم جی. خیلی کار هجا چه کار دگر سرنامه چه صفره. من نویسی صفر. کو. زبر دیم چند هی خود کار هجا بینر هجا من هی 43 کو. زبر سیه چند هیا من هی سالب. هیچ بینه سالب. 15.6 نیوتن متر. یکسان. اعتیادی دبیتا 43 جه بچید 15.6 و یکسان. 43 جه بچید 15.6 ده انجام بیتا 27.4 27.4 نیوتن متر. إذن از گهشت ما ندیار ایکه گو زبر برانجام. بو ملویره بو 27.4 نیوتن سرمت. من یادی چه دوید؟ آرسته یک زبرینه. وکی من دست پیگه گوتی هوا امشین انجام دیماهیه انجام دیماهیه ام چه بینه در؟ آرسته بینه در. إذن انجام ملویره موجبه یان سالبه اعتیادی موجبه. وقت موجب بید زبر ددگل میلی بید آن ده برواجه میلی بید. ما دم موجب بید معنی زبر ده برواجه عفو ددگل میلی دمج میلی بید. ده بجین آراسته لوینه دگل میله دمج میله یان جی آراسته لوینه بو میله دمج میله اولویره خیندکارت هجا بینرت برس. ده وانا خویا دویه خلقا دویه دیماهی کینین. خود دیگل ها بیت حتی وانا کادی و خلقا کادی خود دیگل ها بیت و خاطر هوا.